Shalom saudara-saudari yang dikasihi dalam Kristus. Selamat datang ke kebaktian online Gereja St. Michael. Tuhan beserta kamu. Dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Penyelamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh. Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripada-Mu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tepuk tangan yang mana buat Allah kita, come on!
doa hari ini bersama-sama. Allah Maha Kuasa, berilah kami anugerah untuk menanggalkan perbuatan kegelapan dan memakai senjata terang sekarang semasa hidup fana ini, kerana anak-Mu Yesus Kristus telah datang kepada kami dalam kerendahan besar, supaya pada akhir zaman, apabila Dia datang kembali dalam keagungannya yang mulia untuk menghakimi orang hidup dan orang mati, kami akan bangkit kepada hidup kekal melalui Dia yang hidup dan memerintah dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Allah, sekarang dan selamanya. Amin. Pembacaan pertama diambil dari kitab Yesaya pasal 64 ayat 1 hingga 9. Sekiranya engkau memuliakan langit dan engkau turun, sehingga gunung-gunung goyang di hadapanmu. Seperti api membuat renggas menyala-nyala, dan seperti api membuat air mendidih, untuk membuat namamu dikenal oleh lawan-lawanmu, sehingga bangsa-bangsa gemetar di hadapanmu. Karena engkau melakukan kedahsyatan yang tidak kami harapkan, seperti tidak pernah didengar orang sejak dahulu kala. Tidak ada telinga yang mendengar, dan tidak ada mata yang melihat. Seorang Allah yang bertindak bagi orang yang menanti-nantikan Dia. Hanya Engkau yang berbuat demikian. Engkau menyungsungkan mereka yang melakukan yang benar dan yang mengingat jalan yang Kau tunjukkan. Sesungguhnya Engkau ini murka, sebab kami berdosa. Terhadap Engkau kami memberontak sejak dahulu kala. Demikianlah kami sekalian seperti seorang najis, dan segala kesalehan kami seperti kain kotor. Kami sekalian menjadi layu seperti daun, dan kami lenyap oleh kejahatan kami seperti daun dilenyapkan oleh angin. Tidak ada yang memanggil namamu, atau yang bangkit untuk berpegang kepadamu, sebab engkau menyembunyikan wajahmu terhadap kami, dan menyerahkan kami ke dalam kekuasaan dosa kami. Tetapi sekarang, ya Tuhan, Engkaulah Bapa kami. Kamilah tanah liat, dan Engkaulah yang membentuk kami, dan kami sekalian adalah buatan tangan-Mu. Ya Tuhan, janganlah murka amat sangat, dan janganlah mengingat-ingat dosa untuk seterusnya. Sesungguhnya, pandanglah kiranya kami sekalian adalah umat-Mu. Demikianlah firman Tuhan. Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Injil Markus pasal yang ke-13 ayat ke-24 hingga ke ayat 37. Tetapi pada masa itu sesudah siksaan itu matahari akan menjadi gelap dan bulan tidak bercahaya, dan bintang-bintang akan berjatuhan dari langit, dan kuasa-kuasa langit akan goncang. Pada waktu itu, orang akan melihat Anak Manusia datang dalam awan-awan dengan segala kekuasaan dan kemuliaannya. Dan pada waktu itu pun, Ia akan menyuruh keluar malaikat-malaikatnya dan akan mengumpulkan orang-orang pilihannya dari keempat penjuru bumi, dari ujung bumi sampai ke ujung langit. Tariklah pelajaran dari perumpamaan tentang pohon ara. Apabila ranting-rantingnya melembut dan mula bertunas, kamu tahu bahwa musim panas sudah dekat. Demikian juga jika kamu melihat hal-hal itu terjadi, ketahuilah bahwa waktunya sudah dekat, sudah di ambang pintu. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya angkatan ini tidak akan berlalu sebelum semuanya itu terjadi. Langit dan bumi akan berlalu, tetapi perkataanku tidak akan berlalu. Tetapi tentang hari atau saat itu tidak seorang pun yang tahu. Malaikat-malaikat di surga tidak, dan anak pun tidak, hanya Bapa saja. Hati-hatilah dan berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu bila mana waktunya tiba. Dan halnya sama seperti seorang
yang berpergian, yang meninggalkan rumahnya dan menyerahkan tanggung jawab kepada hamba-hambanya masing-masing dengan tugasan, dan memerintahkan penunggu pintu supaya berjaga-jaga. Karena itu berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu bila manakah tuan rumah itu pulang, menjelang malam atau tengah malam atau larut malam atau pagi-pagi buta, supaya kalau ia tiba-tiba datang, jangan kamu didapati sedang tidur. Apa yang kukatakan kepada kamu, kukatakan kepada semua orang, berjaga-jagalah. Demikianlah Injil Kristus. Selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus. Minggu ini adalah Minggu Adventist. Ya, Minggu Adventist adalah permulaan dalam kalender Kristian. Ya, satu tahun yang baru dalam kalender Kristian. Nah, musim Adventist adalah masanya di mana kita mengharapkan dan kita juga mempersiapkan diri untuk kedatangan Tuhan Yesus sebagai Raja kita kali yang kedua. Nah, warna liturgi kalau kita dapat perhatikan, selendang padri hari ini adalah warna unggur, dan saya juga pilih warna bunga pun warna unggur, di mana warna unggur ini adalah warna kerabat diraja, ya, yang di mana warna unggur ini melambangkan akan kedatangan Kristus sebagai Raja kita. Jadi pembacaan untuk musim ini, untuk beberapa minggu ini banyak tertumpu pada persiapan untuk kedatangan Tuhan Yesus. Nah, pagi ini kita akan lihat buku Yesaya bab yang ke-64 ayat 1 hingga 9. Ya. Ini adalah sebahagian daripada doa Nabi Yesaya dalam bab yang ke-63. Ya, satu doa kerinduan umat Tuhan agar Tuhan melakukan penebusan yang telah dijanjikan olehnya. Jadi doa ini mewakili orang-orang Yahudi di mana sisa-sisa yang berada di pembuangan, ya, mereka berada di negara asing, mereka kehilangan negara mereka, mereka kehilangan raja dan juga Bait Allah sebagai tempat penyembahan mereka. Namun mereka masih menaruh harapan kepada Tuhan, ya. Mereka tetap berpegang janji Tuhan, di mana Tuhan akan mengembalikan mereka ke tanah air mereka, ya. Jadi sebagai orang Kristian yang berada di dunia ini, sebenarnya kita juga adalah sisa-sisa yang hidup dan tinggal di dunia ini. Kita tahu dunia ini bukanlah tempat kediaman kita yang tetap. Suatu hari nanti kita akan meninggalkan dunia ini dan menuju ke suatu tempat yang jauh lebih baik. Namun sementara ketika kita menunggu hari itu sampai, hari itu tiba, jadi kita masih dapat melihat ketidakadilan, keganasan, kematian, penderitaan dan juga penyakit yang berlaku di dunia ini. Kita percaya ketika Yesus datang kembali, semua perkara ini akan berakhir, yang lama akan berlalu, yang baru akan datang. Sementara kita menunggu kedatangan Tuhan Yesus, Yesaya bab 64 1 hingga 9 mengajak kita terdapat 3 doa yang kita boleh doakan. Yang pertama, kita berdoa untuk campur tangan langsung Tuhan dalam ayat 1 hingga 4. Dalam Yesaya 63 ayat ke-15, Yesaya meminta Tuhan, pandanglah dari syurga, melihatlah dari syurga. Tapi di sini kita lihat dalam bab yang ke-64 ayat pertama, Yesaya meminta Tuhan untuk turun. Dia kata, engkau mengoyakkan langit dan engkau turun. Mereka sangat terdesak, mereka desperate untuk melihat campur tangan Tuhan. Sama seperti Tuhan yang turun dalam nyala api di Gunung Sinai, begitu juga dia meminta Tuhan turun sekali lagi, menyatakan kekuatannya yang luar biasa kepada bangsa-bangsa. Musuh mereka mempercayai patung-patung berhala yang tidak bernyawa.
Jadi biarlah mereka melihat apakah yang dilakukan oleh Tuhan Israel yang hidup. Doa ini adalah satu permintaan untuk campur tangan ilahi. Dan bukan campur tangan dengan cara yang biasa, tetapi dengan campur tangan yang luar biasa untuk membebaskan mereka dari penghambaan dalam pembuangan. Kita lihat dalam ayat yang pertama, sehingga gunung-gunung goyang di hadapanmu bila Tuhan turun. Seperti api membuat ranggas menyala-nyala, seperti api membuat air mendidih untuk membuat namamu dikenal oleh lawan-lawanmu, sehingga bangsa-bangsa gemetar di hadapanmu. Jadi gunung di sini mewakili segala halangan yang menghalangi pembebasan mereka. Mereka akan gemetar ketika mereka melihat kuasa Tuhan, ketika mereka mengetahui nama Tuhan. Nah, kata yang digunakan di sini, engkau mengoyakkan langit dan engkau turun seperti mengoyakkan tabir. Ya, jadi ayat ini mengingatkan kita dalam buku Matius 27 ayat 51 ketika Yesus mati di atas kayu salib. Apa terjadi? Tabir di bait suci terbelah dua dari atas sampai ke bawah. Dan kita tahu bahawa Tuhan pernah mengoyakkan langit dan turun dalam diri Yesus Kristus 2000 tahun yang lalu. Yesus datang untuk membebaskan semua orang dari ikatan dosa, membebaskan orang dari sakit penyakit dan memulihkan hubungan yang telah rosak. Apa yang kita ingin lihat juga adalah kuasa Yesus yang lebih lagi di tengah-tengah kita. Sebagai gereja, kita juga ingin berdoa, Tuhan, Engkau datang, Engkau turun dan tunjukkan kuasa-Mu kepada mereka yang tidak mengenali-Mu, betapa hebatnya Engkau. Kita juga mau berdoa, Tuhan, Engkau turunlah dan Engkau tunjukkan keadilan. Biarlah keadilan berlaku di dunia. Tuhan, Engkau turunlah dan Engkau hancurkan semua pengganas yang membunuh orang yang tidak bersalah. Kita mau memanggil Tuhan dan menghancurkan segala kejahatan. Doa ramai orang di dunia hari ini adalah, Tuhan, Engkau turun dan campur tangan ketika dunia memerangi wabak pandemik COVID-19. Setakat ini, COVID-19 telah merebak ke lebih daripada 218 negara di seluruh dunia. Setakat pada 22 hari bulan November, terdapat lebih daripada 58 juta kes corona COVID-19 di seluruh dunia dan lebih daripada 1.4 juta orang telah meninggal dunia. Jadi setiap angka, setiap nombor yang kita lihat di dalam statistik mewakili satu peribadi. Setiap nombor mewakili satu orang. Jadi kita mau mengambil kesempatan ini untuk berdoa. Kita mau meluangkan masa untuk berdoa bagi dunia. Berdoa untuk campur tangan Tuhan untuk menghentikan wabak ini. Dan mari kita juga berdoa untuk penyembuhan Tuhan kepada mereka yang telah dijangkiti. Mari kita luangkan masa ini untuk berdoa. Tuhan, dalam belas kasihan-Mu, dengarlah doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Doa yang kedua adalah kita meminta pengampunan
daripada Tuhan. Ayat 5 hingga 7 dalam bab yang ke-64 adalah satu doa pengakuan. Dan di sini Yesaya mewakili seluruh bangsa Israel untuk meminta pengampunan Tuhan. Yesaya berdoa, dikata kami berdosa. Dalam ayat ke-6 dikata kami sekalian seperti orang najis. Saya tidak tahu kamu pernah mengakui sendiri sebagai orang najis. Jadi di sini orang-orang Israel mengakui betapa seriusnya dosa mereka. Sehingga mereka katakan mereka sekalian adalah orang najis yang kotor. Bahkan tindakan kebenaran yang mereka lakukan, perkara yang baik, perkara yang benar yang mereka lakukan tidak sebaik daripada kain kotor. Dia kata demikianlah kami sekalian seperti orang najis dan segala kesalehan kami seperti kain kotor. Charles Spurgeon mengatakan, dia kata, brethren, if our righteousnesses are so bad, what must our unrighteousnesses be? Dia kata, saudara-saudara, jika kebenaran, kesalehan kita begitu buruk, begitu teruk sudah, bagaimana dengan kebenaran kita? Seharusnya seperti apa? Jika demikian yang terjadi, bagaimana kami dapat diselamatkan? Dalam ayat yang kelima. Jadi mereka mengakui betapa tidak layaknya mereka untuk diterima oleh Tuhan. Dan orang-orang Israel, mereka menyedari sebab mengapa mereka jatuh ke tangan musuh. Mengapa mereka kehilangan baik Allah, mereka kehilangan negara mereka, kerana mereka telah berdosa terhadap Tuhan, terhadap Allah Bapa mereka. Tuhan tidak dapat melakukan mujizat di tengah-tengah mereka kerana dosa-dosa mereka. Jadi menurut ayat yang keempat, Tuhan telah ada rancangan. Satu rancangan untuk umatnya untuk melakukan perkara-perkara yang menakjubkan di luar pemikiran mereka. Yang tidak pernah mereka fikirkan. Tetapi dosa-dosa mereka menghalangi Tuhan untuk berkongsi berkat-Nya. Dengar ayat yang keempat. Tidak ada telinga yang dengar, tidak ada mata yang melihat seorang Allah yang bertindak bagi orang yang menanti-nantikan Dia. Hanya Engkau yang berbuat demikian. Pengakuan dosa dan rasa tidak layak di hadapan Tuhan, ini adalah ungkapan hati yang menyesal. Satu ungkapan hati yang benar-benar ingin bertobat. Menurut ayat yang ke-6, mereka tahu dosa mereka sendiri melenyapkan mereka seperti angin melenyapkan daun itu. Kami sekalian menjadi layu seperti daun dan kami lenyap oleh kejahatan kami seperti daun dilenyapkan oleh angin. Dan oleh kerana itu, Tuhan tidak datang untuk menyelamatkan mereka. Kerana dosa, Tuhan menyembunyikan diri dari mereka. Nah, apabila seseorang menyembunyikan diri daripada anda, ya, ada beberapa sebab lah, ya. Ada mungkin yang mereka mau alung cari hutang, mau kita bayar hutang, kita sembunyikan diri supaya tidak dapat dicari oleh alung. Tetapi ada juga sebab mengapa seseorang cuba untuk menyembunyikan diri dan tidak mau berjumpa. Kerana apa? Kerana orang itu sangat marah kepada anda. Saya teringat ketika saya menjadi seorang guru, ada satu kali saya sangat marah dengan pelajar saya, ya. Saya terus meninggalkan kelas, ya. Kemudian saya pergi untuk menyembunyikan diri di perpustakaan, ya. Saya tidak mau melihat mereka, ya, sehingga ada yang datang mencari saya dan saya fikir mereka meminta maaf kepada saya. Dan kerana Tuhan telah menyembunyikan diri dari mereka, tidak ada yang memanggil namanya.
Ayat ke-7, tidak ada yang memanggil namamu atau yang bangkit untuk berpegang kepadamu, sebab engkau menyembunyikan wajahmu terhadap kami dan menyerahkan kami ke dalam kekuasaan dosa kami. Jadi oleh itu pengakuan dosa mereka adalah permohonan untuk kasih karunia ilahi, divine grace, sehingga mereka dapat diampuni, dibebaskan dari penghambaan. Mereka minta sesuatu yang mereka tahu mereka tidak layak untuk menerimanya. Saudara-saudari, tidak akan ada pembebasan dari penghambaan tanpa pengampunan dosa. Itulah sebabnya Kristus mati pada kedatangan yang pertama untuk mengampuni dosa-dosa kita, dan dia akan membebaskan kita sepenuhnya dari belenggu, dari ikatan pada kedatangannya yang kedua. Pada musim Adventus ini, selain daripada menantikan kedatangan Kristus yang kedua kali, musim Adventus ini juga adalah waktu untuk bertobat. Waktu untuk meminta Tuhan, meminta pengampunan daripada Tuhan. Untuk meneliti segala dosa kita, ketidaklayakan kita. Tanpa Yesus, apa yang kita layak adalah dihakimi dan juga mati. Orang Israel kehilangan banyak berkat. Kerana apa? Kerana pilihan mereka untuk berdosa terhadap Tuhan, untuk mengikuti jalan mereka. Dan sehingga Tuhan mendakwa umat-umatnya dan mundur. Mereka tidak maju, mereka mundur ke belakang. Seharusnya mereka mempercayai Tuhan lebih lagi ketika mereka mengalami kebaikannya, ketika mereka mengalami kesetiaannya. Mereka sepatutnya lebih mempercayai Tuhan. Tetapi apa yang terjadi adalah mereka mengalihkan hati mereka kepada penyembahan berhala dan juga perzinahan. Tapi apa yang mengagumkan kita adalah ini. Apa yang mengagumkan adalah Tuhan masih menawarkan pengampunan kepada mereka jika mereka sanggup untuk kembali kepadanya. Jadi pilihan sudah diberikan. Jadi pilihan adalah dari mereka. Tuhan telah menawarkan pengampunan untuk mereka yang sanggup untuk kembalinya. Jadi pilihannya adalah dari mereka. Jadi kita mau berhenti seketika. Kita juga mau ambil masa ini untuk renungan peribadi dan juga doa. Kita mau meneliti kehidupan rohani kita. Adakah kita undur ke belakang ataupun kita maju ke hadapan? Adakah kita sentiasa menganggap pengampunan Tuhan itu adalah sesuatu yang harus kita terima? Yang kedua, kita merenungkan apakah yang menghalang berkat Tuhan untuk mengalir di dalam hidup kita. Jadi apakah yang menghalang Anda untuk mengalami apa yang Tuhan telah sediakan untuk kita. Dan ini juga adalah masa untuk kita membersihkan penghalang-penghalang. Ini adalah masa untuk kita mengakui dosa kita di depan Tuhan. Mari kita luangkan masa ini untuk diam di depan Tuhan dan merenungkan beberapa 3 soalan ini yang kita telah ajukan. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur untuk janji-Mu. Jika kami mengakui dosa kami, maka Engkau adalah setia dan adil, sehingga Engkau akan mengampuni segala dosa kami dan menyucikan kami dari segala kejahatan.
dalam belas kasihan-Mu, dengarlah doa kami, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Doa yang ketiga adalah doa untuk mendapat peneguhan dari Tuhan. Affirmation from God. Ayat ke-8 dikatakan, tetapi sekarang ya Tuhan, Engkaulah Bapa kami. Kamilah tanah liat dan Engkaulah yang membentuk kami. Dan kami sekalian adalah buatan tangan-Mu. Kata tetapi dalam ayat ke-8 ini adalah satu titik perubahan. Apakah titik perubahan ini yang menandakan satu perubahan dari melihat keadaan suka kepada mempercayai Tuhan. Di sini Yesaya menggabungkan dua peneguhan. Ya, dua peneguhan yang biasa mengenai Tuhan dan hubungannya dengan umatnya. Ya, yang pertama adalah satu gambaran Tuhan sebagai Bapa untuk meneguhkan mereka. Jadi gambaran Tuhan sebagai Bapa adalah ungkapan yang kuat berkenaan dengan penjagaan dan juga tanggungjawab Tuhan akan dunia ini. Jadi bila kita berdoa Bapa, Allah Bapa, maka kita katakan Tuhan, Engkau yang menjaga saya. Engkau yang bertanggung jawab untuk dunia ini. Bila kita memanggil Tuhan sebagai Bapa yang menandakan satu hubungan yang rapat dengan Tuhan. Ada yang orang mengatakan bahawa Adam, ya, kamu tahu Adam, ya, Adam adalah manusia pertama yang dicipta di dunia. Dia menghadapi masalah untuk membeli hadiah hari bapa untuk bapanya. Mengapa dia menghadapi masalah? Kerana apa yang kamu boleh belikan untuk seseorang yang sudah memiliki segala-galanya. Kerana bapanya adalah Bapa Tuhan alam semesta. Dan Nya yang memiliki segalanya juga adalah Bapa syurgawi mereka yang menciptakan mereka dan mempunyai hubungan yang istimewa dengan mereka. Gambaran yang kedua adalah gambaran tentang tanah liat dan juga tukang tembikar. Gambaran ini menunjukkan penyerahan diri mereka sepenuhnya kepada Tuhan. Dan mereka tahu bahawa Tuhan itu berkuasa. Jadi hak untuk menghakimi dosa-dosa mereka, dosa-dosa umat adalah berada di tangan Tuhan. Dan mereka tahu kuasa ini adalah di tangan Tuhan. Jadi perkara yang terbaik yang mereka boleh lakukan adalah mereka meminta belas kasihan Tuhan. Minta Tuhan untuk menahan diri daripada apa yang sememangnya yang layak mereka terima. Oleh kerana Tuhan adalah Bapa mereka. Oleh kerana Tuhan adalah yang menjadikan mereka. Jadi di sini mereka memohon agar Tuhan memandang mereka dengan baik, melupakan dosa-dosa mereka dan mengingatkan bahawa mereka adalah umat-Nya. Dalam ayat ke-9 dikatakan, ya Tuhan, Engkau janganlah muka amat sangat dan janganlah mengingat-ingat dosa untuk seterusnya. Sesungguhnya pandanglah kiranya kami sekalian adalah umat-Mu. Jadi mereka berdoa agar Tuhan tidak mengingatkan dosa-dosa mereka. Kalau tidak, Tuhan memang tidak boleh lupa, ya. Macam mana Tuhan boleh lupa? Jadi maksud di sini adalah Tuhan tidak akan membangkitkan sesuatu untuk menentang mereka lagi. Ketika Tuhan mengampuni, ini berarti dia tidak akan pernah mengungkitkan masalah, tidak akan mengungkitkan isu itu lagi. Bagi orang, bagi manusia, memang suka untuk melupakan. Memang suka untuk melupakan orang yang bersalah terhadap kita. Dan orang lain mungkin membuat kita juga suka untuk melupakan kesalahan yang orang lain lakukan terhadap kita. Saya pernah beritahu, salah satu petua untuk hidup yang bahagia adalah semasa anda masih muda, lupakan orang yang bersalah terhadap anda secepat mungkin.
Kalau tidak, Anda akan sengsara pada hari tua. Saya ulangi ya, semasa Anda masih muda, lupakan orang yang bersalah terhadap Anda secepat mungkin. Kalau tidak, kamu akan sengsara pada hari tua. Mengapa? Karena bila kamu sudah tua, kamu ingat orang yang bersalah terhadap Anda, kemudian kamu bersungut-sungut, dan bagaimana kamu boleh menjalani satu hidup yang bahagia. Tetapi jika mereka mengakui dosa mereka kepada Tuhan, Tuhan tidak akan menyebut mereka lagi. Tuhan tidak akan membangkitkan sesuatu untuk melawan mereka. Apa yang mereka ingin Tuhan ingat adalah, Tuhan ingatlah kami adalah umat-Mu. Tuhan ingatlah kami adalah dimiliki oleh-Mu. Saudara-saudari, ini adalah doa umat Tuhan. Ini adalah doa musim Adventus ini, di mana kita berdoa campur tangan Tuhan, kita berdoa pengampunan Tuhan, dan kita berdoa peneguhan dari Tuhan. Apakah kerinduan hati kita yang paling mendalam ketika kita menunggu kedatangan Tuhan Yesus yang kedua? Adakah kita ingin Tuhan mengonyakkan langit dan turun untuk datang dan melakukan sesuatu di dunia? Atau kita mau merindukan Tuhan menyatakan kekuatannya? Ataupun kita mau Tuhan membentuk kita sesuai dengan kehendaknya, seperti tanah liat di tangan tukang tembikar. Jadi Adventus adalah masa yang baik untuk kita melakukan pemeriksaan kesehatan secara rohani. Jadi mari kita luangkan masa ini untuk memeriksa hubungan kita dengan Tuhan. Adakah saya secara sedar cuba mengikuti Tuhan Yesus di dalam hidup saya? Adakah saya bertobat setelah saya berdosa? Adakah saya mempercayai Tuhan? Adakah saya dahagakan Tuhan di dalam hidup saya? Saya mempunyai pengalaman merasa dekat dengan Tuhan. Saya membaca Alkitab dan membiarkan firman Tuhan untuk membimbing hidup saya. Dan saya selalu berdoa. Jadi mari kita luangkan masa ini untuk memeriksa hubungan kita dengan Tuhan. Mari kita berdoa. Mari kita sama-sama tutup dalam doa dengan menggunakan doa hari ini untuk Minggu Adventus. Sama-sama. Allah Maha Kuasa, berilah kami anugerah untuk menanggalkan perbuatan kegelapan dan memakai senjata terang. Sekarang semasa hidup fana ini, kerana anak-Mu Yesus Kristus telah datang kepada kami dalam kerendahan besar, supaya pada akhir zaman, apabila Dia datang kembali dalam keagungannya yang mulia untuk menghakimi orang hidup dan orang mati, kami akan bangkit kepada hidup kekal melalui Dia yang hidup dan memerintah dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Allah, sekarang dan selamanya. Amin. Mari kita respon firman Tuhan pada pagi ini dengan menyanyikan lagu ini, Ubah Hatiku. Ubah hatiku seperti salju.
Mari kita meneguhkan iman kita dengan pengakuan iman Nesin bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya, untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga, dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Kerana kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi, baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak. Serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Shalom saudara-saudari dalam Kristus, Tuhan beserta kamu. Selamat datang ke kebaktian atas talian Gereja Samaika. Nah, di sini ada beberapa pengumuman. Yang pertama adalah minggu depan 6 hari bulan Disember kita akan mengadakan perjamuan kudus atas talian. Ya, jadi sediakan roti dan air anggur dan juga sediakan hati kita untuk menerima perjamuan kudus. Yang kedua adalah sinod diosis pada hari Jumaat dan Sabtu ini. Ya, ini adalah pertama kali diosis kita ada sinod dalam atas talian. Ya, jadi sila berdoa untuk semua wakil-wakil dari gereja dan juga berdoa untuk Archbishop yang akan mempengerusikan sinod ini dan juga untuk pemilihan ahli jawatan kuasa tertinggi diosis dan juga untuk ahli jawatan kuasa yang lain. Ya. Juga jangan lupa untuk berdoa supaya internet line semua stabil, ya, supaya tidak ada gangguan. Ya. Jadi hari Jumaat dan hari Sabtu ini. Seterusnya adalah caroling dalam talian, ya, dari 7 hingga 11 Disember 7-11. Senang mau ingat saja, ya. Jadi saya mau bagi beberapa panduan di sini bagaimana kita dapat melibatkan diri di dalam caroling dalam talian. Ini adalah pertama kali kita adakan caroling dalam talian. Yang pertama, kita senaraikan keluarga ataupun rakan-rakan ataupun rakan sejawat kita, rakan sekerja kita yang kita mau jemput, yang kita mau mengongsikan berita baik Christmas ini. Jadi berdoa untuk mereka. Itu yang pertama. Yang kedua adalah selepas kamu sudah tahu siapa yang mau jemput dan mereka sudah setuju, jadi tetapkan tarikh untuk caroling. Masanya adalah pilih dari 7 hingga 11 Disember dan masa sudah tetap iaitu pukul 8 malam. Jadi selepas sudah tetapkan tarikh dan masa, hantar kad jemputan jemputan, ya, maksudnya elektronik ni, kita bukan yang fizikal. Jadi kamu boleh gunakan WhatsApp ataupun Telegram, hantarkan itu kad jemputan elektronik kepada kawan-kawan atau mereka yang menerima jemputan kita. Seterusnya adalah kita hantar pautan video pada hari itu. Contohnya dia sudah tetapkan, ya, pukul 7 hari bulan Disember pukul 8 malam. Itu adalah hari yang dia sudah pilih. Jadi pada hari itu kamu hantarkan pautan video link itu, ya.
sebelum pukul 8 malam lah. Boleh hantar pagi ke petang ke, kamu hantar itu video link kepada dia. Dan seperti kita terima video link untuk kebaktian ya. Macam kebaktian BM 11:15, kita tekan baru boleh ikut itu kebaktian. Seperti juga sama juga untuk persekutuan dalam doa, sama juga 8 malam hari Khamis. Jadi sama juga kita hantar sebelum pukul 8 malam pada hari caroling itu ya. Kemudian kita hantar juga peringatan, ingatkan mereka, malam ini ya pukul 8 ada caroling, jangan lupa ikuti caroling kita pada malam ini. Dan selepas mereka sudah mengikuti caroling, kita boleh minta maklum balas sama ada pada hari tersebut ataupun keesokan hari ya, tanya pendapat bagaimana message ataupun suruh mereka bagi pendapat lah, maklum balas selepas mereka mengikuti online caroling ya. Jadi untuk semua ahli-ahli sel, kita sudah pun bagi taklimat kepada pemimpin sel. Jadi kita boleh dapatkan pautan video dari pemimpin sel kita. Ya, dari pemimpin sel kita, mereka pasti dapat membantu kita. Dan untuk mereka yang mungkin kamu kata saya tidak ada kelompok sel, tidak, jangan risau. Kamu masih boleh menghubungi pemimpin sel ataupun kamu boleh menghubungi staf gereja ataupun kamu juga boleh menghubungi penginjil dan juga pastor untuk mendapat pautan video untuk caroling dalam talian ya. Sila berdoa untuk staf dan juga untuk jemaah dan juga pemimpin yang terlibat di dalam persediaan ini. Jadi ini adalah gambar-gambar persediaan untuk caroling dalam talian. Jadi sila berdoa supaya semua berjalan dengan lancar. Ya, jadi yang akhir sekali adalah persepuluhan dan juga persembahan. Mari kita terus setia di dalam pemberian kita kepada Tuhan. Jadi itu saja pengumuman untuk pagi ini. Mari kita siapkan hati kita untuk masa doa syafaat. Bapa kami yang bertakhta di syurga, Allah kami yang hidup dan maha kuasa. Kami memuji-Mu dan bersyukur atas segala kebesaran dan juga kebaikan Tuhan yang telah Engkau curahkan kepada setiap kami. Bapa, saat ini kami satukan hati, membawa doa permohonan kami di hadapan-Mu ya Tuhan. Kami ingin menyerahkan bandar kami sendiri di dalam tangan Tuhan. Kami memohon campur tangan Tuhan untuk menghentikan lonjakan klaster COVID-19 yang baru di bandar ini. Kiranya Tuhan juga melindungi mereka yang berisiko tinggi terhadap penyakit ini. Bapa, kami juga memohon kekuatan dan perlindungan kepada seluruh masyarakat di Sandakan ini yang menghadapi pelbagai cabaran selain daripada COVID-19. Kami minta pimpinan Tuhan agar kami dapat melalui situasi yang sukar ini dengan kekuatan yang daripada Tuhan sendiri. Bapa, kami juga mau menyerahkan gereja kami St. Michael ke dalam pimpinan dan juga penyertaan Tuhan yang tidak berkesudahan, khususnya untuk perancangan dan persiapan Christmas pada tahun ini di bawah kepimpinan Eddie Young. Curahkanlah ya Tuhan hikmat dan kreativiti kepada staf gereja dan juga tim media supaya program Christmas yang lebih kreatif dan lebih bermakna dapat dihasilkan dan dapat dirayakan dengan berpusatkan kepada Yesus dengan cara norma yang baharu. Bapa, kami juga berdoa untuk pelayanan warga emas, belia, muda-mudi dan juga kanak-kanak agar Tuhanlah yang memimpin dalam persediaan mereka untuk program Christmas pada tahun ini. Kami berdoa untuk semua yang terlibat ya Tuhan dengan persediaan program ini agar Tuhanlah sendiri mencurahkan hikmat dan juga kreativiti kepada mereka supaya mereka dapat mengadakan program yang lebih bermakna yang akan menggambarkan makna sebenar Christmas. Bapa, kami juga memohon untuk perlindungan kepada semua jemaat gereja, terutama mereka yang terdedah, yaitu warga tua dan juga kanak-kanak. Kiranya mereka akan mendapat ketenangan dan sentiasa berharap dan belajar untuk mendekat kepada-Mu ya Tuhan, ketika menghadapi ketidakpastian dan juga pergumulan hidup pada ketika ini. Bapa, kami bersyukur karena Engkau sudah mendengar doa kami yang sudah kami panjatkan kepada-Mu. Biarlah doa syafaat kami ya Bapa dapat menjadi kehendak-Mu
serta menjadi kekuatan kepada kami untuk terus melayani Engkau dan juga sesama kami. Terima kasih Tuhan. Kami memohon dan mengucap syukur semuanya ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya. Amin. Pengakuan dosa. Kerana demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita daripada dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh kerana itu, marilah kita mengakui dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Mari kita mengakui dosa kita di hadapan Allah bersama-sama. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di syurga, Pencipta kami dan Hakim kami. Kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertaubat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menegurkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Marilah kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita bersama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencubaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang empunya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Boleh sama-sama melompat buat Allah kita. Come on. Kau yang hidup di dalamku, menjadikanku lebih dari